Stori Frongoch a'r lwyfan ac a'r sgrin. Pentra bach ar gyrion y bala, wrth gwrs, ydi Frongoch. Mae yna ysgol yna, mae yna siop yna sy'n dyblu fel caffi. Rhwng yr 1880au, dechrau'r 1960au, roedd yna lein reilffordd yn rhedeg trwy'r pentra. Ac rhwng 1890 a 1910, roedd yna ffatri whisky yna. Roedd yna adeiladau helaeth yna gyda digon o le ar gyfer gwahanol brosesau y grefft honno. Ond mi ath yr hwch trwy'r siop yn 1910. Ac erbyn 1914 roedd y perchennog wedi penderfynu gosod y lle i'r llywodraeth a mi gafodd ei ddefnyddio fel gwersyll carcharorion. I'r Almaenwyr yn gyntaf, ond wedyn mae'n dod yn rhan o'n stori ni. Rhwng mis Mai 1916 a mis Rhagfyr 1916, mi ddath Frongoch yn rhan o stori'r frwydr am annibyniaeth i Iwerddon. Roedd gwrthryfel y Pasg newydd fod yn nilyn. Methiant milwrol a methiant gwleidyddol a chwalwyd canol dilyn a chwalwyd oedd yn ymddangos ar y pryd unrhyw obeithion am ryddid i Iwerddon. Ac eto, o fewn cwta 5 mlynedd, mi fydda'r Gwyddelod yn llwyddo i ennill annibyniaeth dros ran helaeth o'i gwlad nhw, a hynny yn erbyn un o'r ymerodraethau mwyaf pwerus yn y byd ar y pryd. Sut felly? Wel, mae rhan o'r reswm am y trawsffurfiad yna yn y sefyllfa i weld neu rhywbeth ddigwyddodd yn Frongoch. Nath Frongoch chwarae ran yn y trawsffurfiad yna. Wrth gwrs, ar ôl y gwrthryfel roedd yr arweinwyr wedi cael eu dienyddio. So oedd y rhai y tybiwyd eu bod nhw fwyaf pwysig wedi cael eu carcharu mewn carchardau yn Lloegr. Ond roedd y rhan fwyaf o'r dynion wedi cael eu hel i Frongoch. Roedd 1,500 o ddynion wedi cael ei dal pan ildiodd y gwrthryfelwyr ar ôl yn nilyn yn mis Mai 1916. Ond roedd 1,500 arall wedi cael ei arestio o gwmpas y wlad ac roedd 1,800 wedi cael ei anfon i Frongoch. Rhai oedd nhw'n tybiodd fwyaf peryglus. Wrth gwrs, rhai o'n nhw erioed wedi cwarfod o'r blaen. Dyma nhw'n cael eu crynhoi mewn un lle. Dyma nhw'n cael cyfle i ffurfio cysylltiadau fydda'n fuddiol iawn iddyn nhw wedyn pan dechreuodd y rhyfel annibyniaeth yn erbyn Prydain. Ac ar ben hynny, roedden nhw'n cael cyfle i fagu rhyw esprit de corps. Roedden nhw'n medru hyfforddi, oedden nhw'n drilio yna, oedden nhw'n medru hyfforddio yn gyfrinachol, dysgu tactegau milwrol ac yn y blaen. Roedd y lle, allwch chi ddadlau, yn rhyw fath o brifysgol y chwildro chwedl un o'r graddedigion wedyn. We had a military education at the expense of the British. Felly mae Frongoch yn rhan bwysig o hanes Iwerddon, ond mae'n rhan o'n hanes ni yma yng Nghymru hefyd. Yn ei gyfrol Irish Migrants in Modern Wales, mae'r hanesydd John Parry wedi disgrifio sut gyfeilodd Frongoch yn nychymig y Cymru yn y cyfnod diweddar. As a section of the Welsh people began to discover Ireland in their quest to lose England, so they looked to the history of the Irish struggle, of which Frongoch was their nearest symbol. Ac os dwi'n onest am i fy hun, dyna sicr lle tarddodd fy niddordeb i yn y pwnc. Wel, fel da ni wedi dallt yn barod, does na'm byd llawer i weld yn Frongoch o ran i awgrymu yr hyn ddigwyddodd yna nôl, chydig dros gan mlynedd yn ôl. Mi gafodd y ffati whisky i chwalu yn 1934 ac yn wir ar y safle yna mae ysgol Tryweryn yn Frongoch. Felly mae gofyn pyn bach o waith dychymig i dwy'n yn ôl y cyfnod yna yn hanes Frongoch. Oherwydd prinder y creu archeolegol, os da ni am geisio ail ymweld â hanes y gwersyll carchar yma, nid yn unig mae'n gofyn troi at fyd yr archifydd a'r cofianydd, mae rhaid hefyd troi at fyd y dychymig. Ac yn ystod yr amser sy'n weddill, dwi am sôn am rôl dychymig
wrth ddeud hanes Frongoch ar lwyfan ac ar sgrin. Rhyw 10 mlynedd a mwy yn ôl, mi nath yn ddiddordeb i yn hanes Frongoch droi yn ddrama lwyfan, ddaru deithio yng Nghymru, Werddon a'r Weriniaeth Siec, ac mi droth yn rhaglen ddogfen a ddarlledwyd mewn 2 iaith gyn S4C, TG Cahar yn Iwerddon ac ITV Wales hefyd yma yng Nghymru wrth gwrs. Stori Frongoch oedd yn ganolog i'r 2 brosiect, ac mae'n andros o stori dda. A gawn ni edrych hefyd ar rôl dychymig yn y 2 ddehongliad a nes i bryd hynny o'r un stori. Y ddrama ddath yn gyntaf, a hynny yn blwyddyn 2005, a hynny'n gydgynhyrchiad rhwng Llwyfan Gogledd Cymru a Theatr y Project yn Nilyn. Syniad Ian Rowlands, cyfarwyddwr Llwyfan Gogledd Cymru, oedd hyn oedd ynta wedi bod yn gweithio yn Iwerddon fel actor, awdur a chyfarwyddwr. Oedd wedi bod yn chwilio nifer o flynyddoedd am brosiect fysa'n pontiau naturiol rhwng Cymru ac Iwerddon, a chynnig Llwyfan ar gyfer trafodaeth rhwng y 2 wlad. Wel, Frongoch oedd y prosiect hwnnw. Roedd un o'i gydweithwyr yn Iwerddon, diweddar anwyl Michael Disgyn o Theatr Town Hall yn Galway. Oedd o wedi rhoi copi o'r llyfr hwn iddo fo. Gen i weld yma, i chi weld yma. Frongoch, University of Revolution. Wel, nôl yn Gwanwyn 2002, roedd Ian di gofyn i mi ymgymryd ar prosiect fel ysgwennwr Cymraeg. Y bwriad gwreiddiol oedd i sgwennu ar y cyd hefo awdur o Iwerddon. Wel, gen i ddiddordeb mawr yn yr hanes wrth gwrs. O'n i'n medru rhywfaint o Wyddeleg fysa wedi bod yn handi ar gyfer y prosiect, ac os oedd hi'n fwriad iddi fod yn prosiect Cymraeg, Saesneg a Gwyddeleg, plethu'r 2 iaith trwy gilydd. Ond oedd yn dipyn chwarae teg o fenter i Ian Rowlands a Llwyfan Gogledd Cymru i'n hyflogi fi yn y fath fodd, ac os bod gen i brofiad o sgwennu operau sebon nôl yn yr 80au ac ambell i brosiect theatr mewn addysg, ambell i ddrama fer. Do'n i'n di wneud dim byd mor uchelgeisiol a hyn o blaen. Ac fel droth i allan, am na lwyddon i ddod o hyd i awdur Gwyddeleg i weithio hefo ni, i rannu'r gwaith sgwennu, dim ond cael Mihol o Conila i ymuno ar ddiwedd y broses a fantan mireinio y deialog Gwyddeleg. Felly o'n yn fwy fyth o bwysau arna i ac yn mwy fyth o bwysau ar yn mentor i, Ian Rowlands. Mi ddysgis i lawer iawn ganddo fo, dwi'n ofnadwy o ddiolchgar iddo fo am y cyfle. Roedd o wedi gorfod bod yn amyneddgar iawn hefo fi. A un ffordd oedd yn gorfod bod yn amyneddgar oedd o'n i'n mwynhau yr ymchwil falle, mwy nag o'n i'n mwynhau y sgwennu. Wrth gwrs, mae ymchwil yn gorfod rhagflaenu unrhyw sgwennu sydd yn seiliedig ar bwnc ffeithiol fel hwn. Ond y peryg ydy bod ymchwilio yn disodli y sgwennu. Fydda Ian yn deud weithiau, mae eisiau chdi ymchwilio llai a sgwennu mwy. Ond wedi deud hynny, o'n i yn teimlo bod yna gyfrifoldeb arna i wrth ymdrin a hanes mor bwysig. Yn y cyfnod yma, digwydd bod oedd Glyn Ebeneser wrth i yn ymchwilio i lyfr ynta Pair Dadeni. A fi yn ni'n ffeirio defnyddio hefo'n gilydd, a fi na'n cyfieithu ambell i destun Gwyddeleg iddo fanta'n tynnu sylw i at ambell i beth o'n i heb weld yn Saesneg. A mae rhaid i'n dweud, mae'r ymchwil yna yn sicr wedi gadael i ôl yn reit drwm ar y stori, gan fod y rhan fwyaf o'r cymeriadau yn rhai hanesyddol a llawer iawn o'r hanesion yn hanesion go iawn. Found text, chadal y Saes, ydy llawer iawn o'r deialog wedi godi o hansard, adroddiadau papur newydd y cyfnod, cofianna o'r cyfnod, ac gen bobl oedd wedi byw trwy'r profiad yn Frongoch. Fel ddudodd un o'r actorion, Maurice Collins, nath chwarae ran yr aelod seneddol Tim Healy. I got a real kick out of the fact that not only was I playing a real person, but I was speaking his actual words. Wel, 3 phrif gymeriad oedd yn y ddrama: Cymro, Gwyddel a Sais. Mae'n dechrau swnio'n dydi fel
dechrau joc gwael efallai. Cymeriadau dychmygol oedd Malone, y rebal o Wyddal, ac hefyd Bevan, y swyddog o'r Fyddin Brydeinig, sydd wedi cael ei anfon yn ôl o'r ffrynt am fod i nerfan Rax. Ond dyn go iawn oedd Dr Peters, y doctor lleol, gath ei benodi i edrych ar ôl y carcharorion. Mae llawer o'r hyn sy'n digwydd iddo fo yn y ddrama yn seiliedig ar yr hanes. Ond y fi sydd wedi rhoi'r geiriau yn ei gego wrth iddo weithredu fel ein llygyd ni o gwmpas y camp. A dyma un enghraifft i chi. Aeth hydredd gwlyb yn eiaf oer drybeilig, fatha heno. Pob ffenast wedi brigo'n galad, ffisig y dispensary yn rhewi yn y poteli, sgidia pob carcharor yn stiffio dros nos wrth droed i wely. Y rhan fwyaf fôr o anwyd, rhai yn mintro eu cytiau gyda'i blancedi amdan nhw fatha indiaid cochion mwyn syllu tu hwnt i'r weiar. Wel, yn y ddrama hon, cafwyd dau genedligrwydd nerthol yn mynd ben a'i gilydd. Y Gwyddelod a'r Saeson, dau o'r brand leaders os mynnwch chi yn y maes cenedligrwydd. Ond roedd cenedligrwydd Cymreig yn rhan o'r drafodaeth hefyd. Yn wir, Dr Peters, y cymeriad o Gymro, oedd canolbwynt y ddrama. Drama hanes oedd hi, ond mae'n hanes trio gweld sut oeddwn ni'n gallu gwneud yr hanes dal yn berthnasol, achos mae'r busnes yma carcharu dynion am ei gwleidyddiaeth yn yr un mor berthnasol heddiw yn dydi yn oes bai Guantanamo ac yn y blaen. Derllenis i unwaith fod y dramau gorau yn cyfuno testun adain dde hefo sgwennu adain chwith. Wel, dwi'n ni'n cweit lle mae'r adain chwith neu'r adain dde mewn perthynas y Frongoch. Ond heb os, mi nath y testun yngorfodi i fynd i'r afal a safbwyntiau oedd yn groes i naliadau personol. Wrth sgwennu drama oedd yn delio hefo imperialaeth Saesnig, doedd ddiw mi roed y leins gorau i'r hogia oedd yn gwrthwynebu imperialaeth Saesnig. Wel, dim i gyd falle. Oedd rhaid canfod rhywbeth i wneud i ni falio am Bevan y swyddog yn y Fyddin. Y swyddog o'r Fyddin. Mewn un olygfa, mae Peters yn ei weld o pan mae'n dechrau colli ar ei hun yn cerdded o gwmpas a'i yn ei law. Dyma rhan o'r dialog yna. Shells bursting around my bed, trying to snatch some sleep. I look at you bastard Irish and I see the faces of friends killed in France. Gas! Sack helmets are useless. Everything metal turns green. Think what it does to your lungs. Your son died very bravely whilst charging an enemy position. Actually, I saw him gasping green foam as he died, still on the firing step, holding a dead comrade's hand like a small child in the dark. Mae'n anel'r gwn at Peters. You see, it wasn't the gas. It wasn't just the gas, Peters. Oh no, we pressed on, we took their front trench. There was only one of them left. He was crawling, hanging onto my legs, begging for his life with a face like a full moon in a shell hole looking up at me. I shot the moon. Not a ripple, not a splash. Just a hole, a bloody hole, and his eyes burning into mine. Judge and jury, Himmels willen, schieß mich nicht! You were just doing your duty. That's what the doctor said. He wouldn't lie, would he, Peters? You were just doing your duty. Those words, they keep me safe like the eerie glow of a very light. I point the pistol in the air, shoot them up and watch them broaden to blaze. You were just doing your duty. And then they fizzle out as they fall. Then it's dark again. A doctor wouldn't lie, would he, Peters? Peters natab. No, he wouldn't lie. Wel, daw'r argyfwng yn y ddrama wrth i Peters cael ei
orfodi falle, nid i ddeud celwydd, ond mae'n cael ei ddal rhwng y Gwyddelod a'r awdurdodau Saesneg. Mae'n cael ei ddal mewn dilema moesol, yn hytrach na dilema gwleidyddol efallai, mae gwleidyddiaeth sydd wedi gorfodi hyn arno fo. Mae awdurdodau milwrol y gwersyll yn ceisio cael trefn ar y Gwyddelod, neu yn ei hymdrech i geisio cael trefn ar y Gwyddelod, yn gwahardd Dr Peters rhag trin carcharorion anghennus. Y peth sydd wrth gwrs yn gwbl groes yw lw Hippocratic, fel doctor. Mae hyn yn ei roed o mewn sefyllfa ofnadwy o anodd, sefyllfa amhosib, ac mae corff Peters yn cael ei ddarganfod yn Afon Tryweryn wedi foddi, mae'n debyg. Dyna'r hanes go iawn, dyna'r hanes yn y ddrama. Wel, oedd hon yn ddrama digon uchelgeisiol o amlgyfrwng. Roedd 15 o gymeriadau i gyd yn y ddrama, ond dim ond 3 sy'n ymddangos yn y cnawd ar y llwyfan. Bydda cyllideb cynhyrchiad byth di caniatáu teithio cast mor fawr. Felly cafodd 12 ohonyn nhw i ffilmio, ac wedyn oedden nhw'n ymddangos wedi taflunio ar sgrins enfawr oedd yn hongian o'r to ac yn cael ei symud o gwmpas y llwyfan gan y 3 actor byw, sef Richard Elfyn, Michael Atkinson a Queevin O'Connell. Oedd yn dipyn o gamp i'r 3, mae symud y sgriniau i'r union fan ac weithio gorau ymateb i linella gen rhywun o ddim yno go iawn. Ac roedd cydlynu'r cyfan yn dechnegol yn gamp a hanner, achos yn ogystal a'r actorion rhithiol roedd rei darna mewn Gwyddeleg a rei darna mewn Cymraeg, ac roedd moral fod yr is-deitla yn cael ei taflunio i gyd fynd hefo'r geiriau byw ar y llwyfan gan yr actorion cig o gwaed wrth iddyn nhw lefaru. Felly oedd yna gryn orchest, a deud y gwir, yn y ffordd a gafodd y ddrama i llwyfannu. Felly yn ogystal â'r 3 cymeriad cig o gwaed, mae oedd gynnon ni fel tai rhyw gorws groegaidd o aelodau seneddol ac rei o arweinwyr y dyfodol fel Michael Collins a Richard Mackay. Yn Frongoch, wrth gwrs, dath Collins a Mackay i amlygrwydd, ond mewn gwirionedd, y dynion bach oedd canolbwynt y ddrama hon, y dynion sy'n cael ei cario gyda'r cerrynt, gyda cerrynt hanes fel petai, nid y rei sy'n ceisio lliwio hanes. Oedd y cymeriadau fideo fel rhyw ysbrydion ar un cyfri, ar gyrion byd y cymeriadau byw, a hynny, wrth gwrs, yn hyfryd o addas, gan bod Frongoch hefyd yn ddrama am fydoedd yn dadfeilio, oedd hi'n ddrama am wneud ein dyletswydd, a hefyd am yr her i'r unigolyn o gig y gwaed i fod yn driw i syniadau all ymddangos weithiau mor anelwig a rhithiol a'r cymeriadau oedd yn cael eu taflunio ar y sgrins. Wel, gan fod y ddrama wedi teithio mewn 2 wlad, wel, tair wlad i gyd wrth gwrs, ond y 2 wlad yn benna, sef Cymru ac Iwerddon, oedd hi yn ddiddorol i gymharu yr ymateb gwahanol oedd yn y 2 wlad. Doedd y Cymru a'r Gwyddelod ddim yn chwerthin am ben yr un pethau, nid bod yna llawer iawn o laffs fel petai mewn stori o'r fath, ond dyma un tamad o'r ddrama oedd i weld yn mynd lawr yn dda yn y 2 le. Ar y ddechrau, pan mae'r Gwyddelod newydd gyrraedd, mae Malone, y carcharor, yn codi sein yn y Wyddeleg, yn y camp, a Befan yn dod ar ei draws o. You! What do you think you're doing? Oh, the Germans who were here before us have put up signs around the camp in their language, so we thought we'd do the same. Ar son y Gaelega, tir gon tianga, tir gon anam. Take that sign down! Camp signs must be in the King's English. I thought the King was German, sir. Take it down. But surely, Captain, Irish is one of the languages of the Empire. German is the language of the enemy. You are the enemy. And anyway, I understand German. I don't understand Irish. Take it down. Dyma Malone yn tynnu y sein i lawr. Wel, oedd ddiddorol hefyd gweld yr ymateb gwahanol gan y wasg yn y 2 wlad. Dim amheuaeth bod y ddrama wedi cael mwy o adolygiadau
yn Iwerddon, ac yn wir, mi deithio ddwywaith yn Iwerddon. Oedd y testyn yn apelio wrth gwrs, ond falle bod hynny'n deud gymaint o ddim byd arall am falle tlodi ein diwylliant papur newydd ni yma yng Nghymru. Wel, ar ôl y daith gyntaf, o 28 o nosweithiau, 28 o berfformiadau ar draws Cymru ac Iwerddon, mi gafodd y ddrama i gwahoddiad i deithio unwaith eto yn Iwerddon yn Hydref 2005 yn Gwanwyn oedd y daith gyntaf. David Davies oedd Dr Peters yr eilwaith, a mi fuon nhw'n perfformio yn Sligo, Limerick a Cork ymhlith llefydd eraill ar y daith honno. Ond rhwng y ddwy daith, cafwyd gwahoddiad i perfformio mewn gwyl theatr rhyngwladol yn Rhadet Kralova yn y Weriniaeth Tsiec. Tro yma, wrth gwrs, oedd yr isteitla yn y iaith Tsiec, oedd y gynulleidfa yn licio'r ffaith fod na ddwy wlad yma oedd yn gorfod ailafal ac aildarganfod ei diwylliant. Ac wrth gwrs, nod llwyfan Gogledd Cymru, tra oedd yn bodoli o'r cychwyn, oedd mynd â theatr Gymraeg allan i'r llwyfan rhyngwladol. Wel, ar ôl y cynhyrchiad theatrig, o'n i'n awyddus i gyflwyno'r stori i gynulleidfa ehangach fyth hyd yn oed trwy gyfrwng teledu, a tro yma mewn rhaglen ddogfen. Mi gafwyd addewid o bres gyn Esbydrec, TG Cahar ac ITV Wales, ac llwyddon ni i fwy na dyblu i cyfraniad nhw hefo cais llwyddiannus i gronfa BCI, Sound and Vision, yn Iwerddon. Wel, y tro yma, bod Dr Peters yn rhan o'r stori unwaith eto, y tro yma oedd o'n ffigwr dipyn mwy ymylol. Y tri cymeriad canolog oedd tri gwyddel y tro yma. Tri gwyddel go iawn yn llunin trwy'r stori. Oedd Michael Collins, yr un cyntaf, dewis digon amlwg, un o'r rhai arweiniodd Iwerddon wrth gwrs at gytundeb rhyddid yn 1921. Dyn oedd wedi dod i'r amlwg yn ystod ei gyfnod yn Frongoch. Dyna un ffordd wrth gwrs oedd yr awdurdodau Prydeinig wedi helpu'r Gwyddelod, achos oedd trwy chwynnu allan yr arweinwyr oedd o'n wneud lle i yr is-swyddogion i godi'r brig. Un felly oedd Michael Collins. Y ffordd mi nath o ddatblygu yn ystod i amser yn Frongoch oedd un o themau y rhaglen ddogfen. Yr ail brif gymeriad oedd Seamus o Mwylon. Fo oedd wedi sgwennu un o'r cofnodion prin sydd yn y Wyddeleg o hanes y Gwyddelod yn Frongoch, fel rhan o'i hunangofiant o gyfnod y gwrthryfel, sef byw'n brin ffola. Mi fysa'n werth diferyn o waed. A gan mae TG Cahar a'r gronfa BCI oedd y prif arianwyr oedd Seamus yn ddewis amlwg. Ond hyd heb sôn am y ffaith bod o wedi sgwennu yn Wyddeleg, digwydd bod mae gofnod dod i'r un o'r rhai mwyaf diddorol mewn unrhyw iaith. Felly oedd yn hawliau le yn sicr. Y trydydd brif gymeriad yn y ddrama ddogfen oedd Joe Stanley. A wanta, oedd rhaid i mi ddiolch mewn ffordd i'r ddrama lwyfan am Joe Stanley, achos pan nes i weld y ddrama theatr yn cael ei berfformio yn y prosiect yn Nilyn, yn y bar wedyn nes i gyfarfod ar brodyr Kevin a Michael Stanley. Wel, erbyn dallt i taid nhw, Joe oedd wedi argraffu'r Irish War News ar ran y gweriniaethwyr yn ystod y gwrthryfel, ac oedd wedi cadw nifer o lyfrau nodiadau o'i gyfnod yn Frongoch, ac oedd hein yn ogystal â'i lythyr a adra yn rhoi darlun digon teimladol o ddyn ifanc a ddath yn dad am y tro cyntaf yn ystod i gyfnod yn Frongoch, wrth gwrs na welodd e mai fab am fisoedd lawar. Ac hyd y gwyddiad hyfryd arall o dod i gyfarfod ar Stanleys oedd dallt bod i mab Kevin Stanley, sef Trevor, yn actor amateur. Ac felly mi gathon ni Trevor Stanley i actio i hen daid. Digwydd bod oedd y union yn un oedran a Joe Stanley pan ath o i Frongoch, felly oedd hwnna'n dod â rhywbeth arbennig iawn i'r cynhyrchiad. Ddaru ni ffilmio'r cyfan yn Iwerddon, mae stori Frongoch oedd hi, achos oedd hi'n haws dod ar lleoliad fel petai at y Gwyddelod na meddwl cartio dwsina o Wyddelod
draw i Gymru, a digwydd bod oedd yna falle dewis gwell o ran adeiladau. Cafodd tu fewn y gwersyll i ffilmio mewn hen felin ger Slain, County Meath, digwydd bod, y pentre lle magwyd Francis Ledwidge, y bardd y Wyddel, gath i ladd yr un diwrnod a Hedd Wyn yn 1907 a sydd wedi claddu yn yr un fynwent, ond byd efo am hynny. Roedd y felin, yr hen felin yn Slain, yn lle anghysurus o oer, dyna am ffenestri yna, oedden ni'n ffilmio y mis Chwefror, felly oedd just y peth i wneud i'r actorion deimlo'n ddiflastod y profiad o gael i carcharu. Ar gyfer golygfeydd allanol y gwersyll a swyddfa Heygate Lambert, y comandant y gwersyll, mi aethon ni i Locks Distillery yn Kilbeggan, County Westmeath, ac mi ffilmio ni'r athleta ar gêm bêl-droed Gwyddelig mewn cae drws nesaf. Aethon ni garchar Wicklow wedyn i ffilmio'r golygfeydd carchar a chyfweliadau'r Sankey Commission. A dyna nonsens oedd hwnnw, sef cartio 1,800 o ddynion o Frongoch a hefo milwyr i'w gwarchod nhw, fesul dwsin, hanner dwsin ac yn y blaen, a'r trena, yr holl ffordd o Lundan, just mwyn arbad Mr Sankey a'i gymisiwn, a'i gyd-gomisiynwyr, y traffath o fynd i Frongoch mwyn holi y dynion, mwyn trio chwynnu allan pwy oedd y rei mwyaf peryglus ac pwy oedd ddim ac o'r modd i ryddhau nhw. Pan da chi'n meddwl am hynny, mae'n gwastraff adnoddau anhygol yng nghanol rhyfal, ynde? So chi'n meddwl sy'n nhw wedi peidio wneud o jyst o ran hynny, beth bynnag. Wrth sgriptio'r golygfeydd oedd yn mynd i cael ei ffilmio yn y llefydd yma, mi dris i fod mor driw a phosib i'r digwyddiadau gwreiddiol. Siom oedd methu cynnwys ambell i olygfa sy'n ni wedi licio wneud fel sioe enwog Tom Daly, fydda'n clymu cortyn yn sownd yng nghwmffon llygodan fawr ac oedd llygod mawr yn y ffodus yn dew ar hyd gwersyll yn Frongoch. A wedyn mi ddyn wllwng y llygodan lawr i ddillad a tynnu fo nôl a wneud rhyw sioe felly. Ond wrth gwrs health and safety yn nad i ni meddwl wneud ffasiwn beth hefo actor. Mi gafodd ambell i olygfa oedd wedi bod yn y ddrama yn barod i ail weithio ar gyfer rhaglen ddogfen. Enghraifft hanes rhyfeddol y sensora a'r lythyra Gwyddeleg, mae'n ddrwg gen i. Oedd mam Seamus o Mwylon yn sgwennu ato fo yn y Wyddeleg. Cyn bod y sensor yn y gwersyll yn medru roi'r llythyra yma ato fo, iddo fo, oedd rhaid wneud yn siŵr na oedd dim byd gwleidyddol anffodus ynddyn nhw. Ond wrth gwrs, doedd sensor yn y gwersyll ddim yn dall Gwyddeleg, felly nath o gofyn i Seamus o Mwylon i helpu fo sensora, ac roedd llawer o'r llythyra gan i fam yn frith o ryw sylwadau digon angharedig yn erbyn y brenin, yn erbyn yr awdurdodau Prydeinig a bob dim. Ac ar ôl i Seamus deud pa linella oedd yn cyfeirio at y pethau anffodus hyn, mi fydda'r sensor yn torri y tamad yna o'r papur allan. Yn y diwedd fydda'r llythyr allan ydrach yn digon tebyg i rwyd. A wedyn fydda'n trosglwyddo'r llythyr yma wedi sensora i Seamus o Mwylon. Ond wrth gwrs, roedd y cynnwys wedi cael ei drosglwyddo yn barod achos fodd wedi cyfieithu'r peth mwyn y sensor. Beth bynnag. Golygfa difyr yn y ddrama ac yn y rhaglen ddogfen fel ei gilydd. Os oedd Frongoch y ddrama wedi dibynnu i raddau helaeth ar found text a dyfynnu o'r ffynonella hefo rhaglen ddogfen wrth gwrs oedd bron pob gair a lefarwyd wedi dod o gofnodion hanesyddol go iawn o ryw fath. Roedd na elfen o ddychymyg weithiau wrth gwrs wrth wneud ein prif gymeriadau yn dystion i bethau a ddisgrifiwyd gen rei eraill. Enghraifft pan oedd Seamus o Mwylon yn disgrifio sut oedd araith chwyldroadol Richard Mulcahy wedi dylanwadu'n fawr iawn yn y gwersyll, a mae fo'n deud, "Revolution is no job for children, it's no job for saints or scholars. During the revolution, any man, woman or child who's not for you is against you. Shoot them and be damned." Wel, ar y diwedd, dyn ni gweld Seamus yn cymeradwyo'n frwd wedi'r cyfan, oedd wedi cyfnodi bod hyn wedi cael argraff yno fo. Dyn ni'n gweld Collins yn gwrando ar hyn ac yn ymatab mewn ffordd mae'n cymeradwyo, ond fel petai yn rhagweld sut y gallai agwedd o'r fath arwain at rwygo i Iwerddon.
yn nychymig I ydy hynny gofyn i'r actor roed rhyw edrychiad felly, sydd wrth gwrs fel petai yn rhagfynegu I ddiwedd anhymig fo'i hun pan gafodd Werddon I rwygo gan yr rhyfal catra. Beth bynnag. Wrth gwrs, creadigaeth ydy pob rhaglen ddogfen yn y pen draw. Wath pa mor gydwybodol mae cynhyrchydd yn trio bod, ond mae rhywun yn ceisio neu'n siŵr bod rhywun o lian adeiladu'r greadigaeth honno hefo ffeithiau. A mi ddechreuodd yn rhaglen I a gorffan hefo'r gosodiad digon moel, sef mae Frongoch oedd man genir IRA, a bod hi'n benod pwysig yn y newid a fuodd rhwng methiant 1916 a llwyddiant 1921. Ond hefo'r ddrama, roedd modd I ni fod yn fwy awgrymog, felly os ni troi nôl ar hwnna I ddiweddu. Y stori Wyddelig yma yn amlwg yn brif beth yn y ddrama, ond oedd modd I ni yn fanna falle amlygu mwy ar y cysylltiadau Cymreig. Chwarae hefo'r posibiliadau, gwneud yn fawr o'r ganfas wag os mynnwch chi, achos fel dwedwyd eisoes, does am llawer I weld yn Frongoch, felly yn ddynnu ni I greu Frongoch yn y meddwl fel petai. Sewch chi Frongoch, na gyd welwch chi I chatgoffa chi am fodolaeth y gwersyll carchar yna. Mae yna un gofeb yna, mae yna un cwt a archibwyd o'r gwersyll, fel dwi'n dweud, mae adeiladau'r stesion dal yna. Mae'r tai ar y lôn, fydd rheini yn dau swyddogion y ffatri whisky. Dyna pam codwyd nhw, oedd heina'n cael ei defnyddio gan y swyddogion y camp, ond lle oedd prifysgol y chwyldro fel petai yn eironig ddigon, ysgol gynradd sydd yna heddiw wedi codi ar yr un safle. Ond mae'r Frongoch yn y meddwl o hyd i'r Gwyddel ac i'r Cymro. Ac os oedd Frongoch yn fath o bair dadeni I un genedl Geltaidd yn 1916, roedd yr afon sy'n rhedeg heibio yn fodd I ddeffro cenedl arall, yn cenedl ni, rhai degawdan ddiweddarach, afon Tryweryn wrth gwrs. Mae'r ddrama yn agor hefo Dr Peters yn cerdded ar lan afon Tryweryn, yr afon lle fydd o'n boddi cyn diwedd y ddrama. A dyma I eiriau ola fo wrth i'r Gwyddelod hwylio I fynd adra ar ddiwedd y ddrama. Mi a nhw adra. Gododdin o ddynion cyffredin I gyd yn rhan o jigso'r chwyldro. Frongoch yw'r Pentecost ar ôl ei Pasg. Mi awn nhw oma a'i tafodan dan bod rhai yn deud o hyd mae wedi meddwi ydynt. Bydd rhai yn deud o hyd mae wedi meddwi ydynt. Aroswn nina yn y merddwr a gwreiddio'r Gymraeg yn ein cydio'n styfnig at y lan, ta bod y Gwyddelod yn marchogaeth rhyferthwyr afon, yn herio rhyfig y llu yng nghwch papur dewr ei chwyldro. Mi a nhw adra o Frongoch, ond aroswn nina, nes i'n catrefi ein gadael ni, nes i'r afon hon fydyddio cenedl gyfan. Wel, fel dydys I hefo drama, mae rhywun yn gallu bod yn fwy awgrymog na mewn rhaglen ddogfen, ond ydy nychymig wedi bod yn drech na'r hanes yn fanna? Wel, dwi'n meddwl fod och, achos mae'n rhan o'r un proses. Fel ddudodd Willie White o Theatr y Project yn Nilyn yn un nodiadau ar gyfer rhaglen y ddrama, lle dyn ni yma. Frongoch's story occurs at a crucial juncture for our postulated Celtic kinship and offers a ready metaphor for questions of language, identity and statehood that still preoccupy us. Neu I ddyfynnu Robert Williams Parry, nes na'r hanesydd y gwir digoll, yw'r dramodydd sy'n gelwydd oll. Diolch yn fawr iawn I chi. A hwyl.